Sanatombi James pu yari khai tapthanaba wadu hairei sise haukradi haukri kanadabada mafata pangsau saugalaga karibu kanaba purakani James warona mathamui chakna hairei masi bomba nangna loin thon mangtane aigi maoina sangthok chongna leiriba nangse ichilpena imani haiba phongomde Sanatombi mabukningda machin tuma posak amana thilakpagum maru yuri khantharubada chumsu chumlibani mana mapurui banawna kaina khraba matum James mo mapamda purakhide maja pibani khangna khangna pukchil piksinduna hundoklambani minuksi machen ama phauleitana Sanatombi makhol thokna kapthorei made chobe imana lanba ngaktani migi mamangda Mama ingonda medam haina kauraga karamba mama na khangtuna leikani ai sukapli bane thamoi khudum suduna adubo nangbo ijane haina mimang thongna ithada chena konsinba sugam chatiye James pen da bapumna mapudok pikri adusu mabu hekpo piriba mama Sanatombina matam asuk sangbase mabu hundok lamduna mapa leitre haibagum atopa nupa amada amuk mayum pankibani aduda ahen biga henjaga pokhi madu James khangde matamduda mama maja yoiba mari lapnakri thorigi mapa James mahakina bajau mana punna James bu yolakhi thorubude asengba apokbo majani James na manaw nupa gi maja amaromda Sanatombi atopa nupa amada lohongkhre tabada Thorgi mapa tomalna yamna sauki mabu lamchat nai debigi majani haina thina chaibiki yumdu gi minai oina numit chupa ma inkhalakpagi nungaiba pumba matpiki James ningsing lubada pitaro oi hainingai leite haujik su achikpa ahingduda medam gi saklo lauriba magi mama apokpiga wari sanabadusu mamittagi mapita na sinthaduna kaple imanangbu halakho haina adubu magi mama tarai halo haibadi yararoi maramde anauba saga yamagi mau oikre amaromda sauthuk chauna pamelgi mamangda aigi imane haina chenseluba sungamdri mama macha oiriba makhoi anigi marakta leinariba marise pamel halaba matam sangsar sidagi pamelgi maming mutlaba matam tada pelani khankre James kaptuna haijare asukoi ba matam sa ima nangna haibata yaduna lakhibani mama amagi matam bakta nangthi sa jatuna oina jatuna khapchaba phangtrabana chaine ngasidi mama na majabo lokshilage hairapa mikupta tau haiba thabak pomna bakle thauduna lakhiba ifong de ima haina kaujarani haina Sanatombi khangba ngamda kaptuna hairei aina so haidra miui bai khaise khubak khunam imari haibase amaga su loina thokna bagum nang kai ka ngasi su thengna tuna pulli base dam ima bu waraugan ima na sinari ba thabak sai mai paktrabadi ima ija punsi ki oina mari lapnarani ni ima gi bungo James sauna magi kadu to koi chichali aigi ichal anido kadai delai khrabagi ma adu ta haibiyo I pundrabasu ipa pundrabasu ai makhoi budi yam nuksiye ba Sanatombi wadu khantharubada to chongi haujik magi majanupi anigi wa matang sida pusilakpa chomdri wari khallaga luna hairei ngaiko plan chida mai pakna loiki sano aduga imana jatuna icha anidugi makhongkonduna haijarugane nangbu mabungni haiduna masaksu takane hauji makhoi wakal khanba chumdri bungo mangda tariba thabakse hana amukta mai pakna bkhona kisi James wabana lori pumnamak mama magi khujil thaurang ngakdani mama na taw haiba thabak tu da tawduna lakhi ngasi su haiba inba sikari amagum thabak makha chathabatari karigi aigi horpham ima kanano mayik singna thibagi
Haujuk phawba tumdradi kaidorage. Nang amane hidak guli su phajana chade. Chak haire inthi jana chade. Mama, nang se najanu pasi ga chak mane. Haibam ta lawde he. Punshiba tawil ama paiduna makut taithok na kadu da jangak paduda pakhat pai keiboy James ki phone du kakthali. Mamai mami to sasat na tholaga. Moi baba chang charak ladi thabiro. Ai chakum da janglurage. To. Adam na inthi jana haibe inna seba. Wayam ngang na base ai kaya pamde. Najanu pasi so nang na khara hayu. Nang na khara kau ngang tawduna napsindrabade ikoi koirani haiwane. Mama majage nuksibagi prem do adumak wat bataba nakhoyani ki mong shidi. Sana tombe mabukda khali. Nangna sana da sana ni khanda lona thamjari bana sasa. Hanna basili ba plan. Kana khangbano mapagi amuk darlak baswa. Ka dudage tomin na lukta sanaraga thokre. Yamna chinglemba mapure ba buning jabi majabo nushina khanjabi nupi amagum saduna. Somda James pen da bangak tangai kre. Adumna mamaga pukmil pawminaringai atopa nupa mapasuna taba mana wa marak phajilakpado atuki matik sauning kre. Ima ai khangba ware. Ai se kayam kuina sumna hingan bigi ke haino. Sauning na magi wali tu satoglaga photo macha ma yauribado thangdoktuna yengi. Angang bamuk amana photo dugi mamaida maithong maram khangda kuyek yeksinduna leiribani. Pame nangna nangina masuna tabuda ima haina kauduna leiba. Aduga aina aibu hek pokjaba imaduda midam haina kauduna atuki matik laknaba marima sagat halibase. Pungnamak nangnani. Nang hana aina soidina loshinkani. Hanjin pamel ki photo duda taina fam khangda tinsi chali. Ningsing lai how krobun sige wari kayama. Sana tombi mapure belai khidraba matung imung duda asuki matik wane hinglakhi. Nisana lai chuduna sikraba mapure badu phatrasu phattana hinglam labade macha James ke asuk yamna tone hinglam libase hinglam loi khali. Macha na chen chongduna sana bachat durasu mama nabaga pul durasu hanjilakpada mama aikai papa kadai jatkre hangakpada pakhum pifam khangda lairakli base asuki matik kuirabani. Bunga bajautani tuminale nangbu yungauraga halaklaga nisa khaiduna he phubada nang tamojau na thembibra. Matang sida tamojau hairibase thorni. Matamduda thorde mirol tari James ti pikli. James mapabu halakhini lakhini haiduna mamana themduna thamlakpana halakhini haibagi asada hinglibani. Ikhawlangna mamada warauna gengduna hairakhi. Mama nangna papado lakani hairaga sunglakte lakte ai papa halakba ngaibadi yam wari. Majabu konchinduna khangba ngamda haijarei. Lakani ichagi papa mama na lakani haidi lakani. Matamduda sana tombigi matai thorigi mapa tomal yupul da ngauduna thong thilakhi. Hai sana tombi thong hang haidi hangudana. Sana tombi mamit mana chap yungna tingak machabu mathada chena konchili. Aduguma mathong maram khangdaba samaski chatnarol da yaudaba wahi wata machana paduda tahaninde. Matai amana manaw nupigi kagi thongdu thillaga kanana thong hangu haina hainei. James pakhatna mamada konchilaga kina hairei. Mama kaino yam kijeye. Sana tombi hena chena majabu konchili. Kaisu tawrisi noi bajoni kaisu tawrai. Ado isu kijeye mama. Hainaringai tomaldu hena makoldu hawgalaktuna lawrai. Hai tadabrane nangbo adu kana kaurise nana du kaida pange thonga ngai sangudana. Thor hoina yumjau da lei aduga sana tombi hoina sangoida khajing duna lei bani.
Tomal ki loinabido taunariba irangdo taribra tadribra haidu khangde jekmok laurakidri ahing oibana tumlamladra sana tongbi James bo phamungda thangatlamduna khuning kamduna mamanglomda tholai mamitude kuiruk kingduna yamkina tholai matangduda de ma kirakano thona leiro haiba yakhidri tumin pakthaduna mapalomda kana leigi yengi huisu yam kanna laktana khongi mapanda nupa wang chauba ani ahum khak churuk thaktuna leiribadu ma ore kauba tasilaktraduda Tomal nupa singduda onchilaga hairei wa tamai saudana ba mongda saheb waro binuko ai soidana puthorakna ba hona jege he mana lampang hen biyabra soidana saheb da china jagani saidana sakhi Tomal du pre haiba makai sana tongbibu sinagane haina thajaba thamduna akanba phirep lepkre wasakre madu pumna maktaraba sana tongbe mihun thaun jangkhatuna imunglomda gangam jenchilai bunga agul mama ga ata chakrasi James angang oirebagi mathong khangdana yingduna leirambadagi mama da jongkhatuna khangkon konchili chena konchilaba matung mama jese ayam ki asumna maning thongdo hangdoklaga mama machado makhut samnaduna chelai pungkak chawraba James do mama na poduna chenbagi thongna leite painariba makhut aniduna thadokna raroi haibagi matawgum painaduna kanna chelai Tomal thongpha kaiduna changakpada sana tongbi hoileramdabadu ubada ikaibana loikri masaduso ibang hauduna Saheb chenkre sana tongbi chenkre saheb asumna makhoi mayam changduna ahingduda gari thauduna tanarai mama machado gari gi light mamangduda khumlai thuna kanna jeli amuksu tung handuna amuksu machabu yengduna leiriba lamhang matek tu yorukpaga nupa mayamduna omsinduna sana tongbi bu phakre masa sagal du pairaga gari mathakta laktani insinkre James kanna laurai mama gi makhutu thadokrabada Ima aisulake aigi ma pokhino kanna laubudu tabuda Tomal na machindu mensilaga masi muksi yam lawini masi hadolage da logunu si hairaga naujariba angang gi khajaida khubak na hanna na thajiri upai leite Kallak Pena tawgiyang na tawba mama du gari du da haplaga yam thuna thawkre hanna phawging lamdana James ningamdana mama na chatkhibadu yenglaga Tomal gi makhuta paiduna kaptuna haijare bajo ai mama gi nakta thinbiyo ai mama ga leijege Tomal na namdana chinglaga mayumda porakhi asumna mama macha kaina ba haidoi khibani James haukraba mama kaina bagi thawdokto ningsinglaga pena kape namitudagi hauna magi bachaubo pikliba James magi thamoida sound hauki mayamga manarakhide lingjel yamna khaba angang amoina haurakhi ningsinglubada pendaba ngakta tholakpada thawdok mayamdugi hena matha saba haidoikre manglam chattuna aranba soikiba pumba semdokluba yabra mama bo halakko haina tingthaduna kaplabasu oithoklaroidaba thabak amani warabasu wana sauninglabasu sauningna pumnamak magi detaina phamdo pamelna oiri pumnamak gi haurak phamdo pamelna ohelabagum nakhushelo pamelna eki suwarot khaimata pamje imata ni pamlise haji aigi ma pamle nangi na ma tombi aigi ma Lanjin ba ngasai chak chabadasu mama mapagi mangda henja makhoyanege luhongbagi wasu hangdokpa ikaidana hangdok haudre haujikta ningamda taksi soli magi kada ai sidibuko nupa onthona thokmandraba haibaduni kaisu leitaba kansidana kemta haiba ngamangdeda
Lanjinbagi mamado machagi sangom piba kada jangai. Hema, tumam chidana ijade. Lanjinba mamado onchilaga nokmi. Oima, tumji, babadi tumauruba. Mamado sangom da tuna machanu pada piraklaga. Sese, sitakto. Napade maika da jangkra, tumamani. Lanjinba glass to lauraga, taktabi wa ama haining bagum, tumin lo sinduna laibadu uraga. Haima, namukari hainingi imada, haidana hekta, walo traswa. Lanjinba, ikai ni lairi. Wadu da hairagi haibagum, jinbal da tongtuna lairi. Laimana kajitang, ingit piduna kapagpada, hekta mari haitakrada bani. Adubu ingit pangdabana, wana ikai ni lairi. Kai lairigeba, nang babada haidabo waro, kai wano, imada hairasu adum yabana dro. Lanjin batuna, ima, nang chang thongba, sangom lonba, kai ka mayama matawasi wabra. Ligla dun noklaga, haima, asigibo wawina, nung tigi hona duna laklisibo, karigi wadoino. Ichaga na baga ki khang thabak tawbabo, kai ahinba thabak suba sunatana. Midong na tabak mayam ama suruba sunate. Lanjin ba, machi haifit liang laga, wadu pumli, lantok pangam da hari. Adoy ma, namaw pang matiming di, hehe gyaurok bra. Ligladu, majanu pagi wadu tabada, nokning ba pauri. Goy da na hekta, wadu samji laga hari. Hema, mau tiningag pagiwaro, imagi kalaga. Ihingoy, imase. Isa wari, isa soli. Maulaga, siba tohangani, imaw duloy na tohangani haibagi, mataw laitida. Laksano, tawbayaba, magi mataw kara tawzasano. Adudi natana, maune na hekta, tabak pambasuhan ganidi, imadi laitigo. Thirasu thidrabasu, chapmane, ima sonjigo. Os, ay kuy masidi. Murum son kibado, haifekta hauraduna, ligla, Machagi nungai zaba mutu, tugai biraroi haibagi matau gumthuna. Kanano ne, imau agaduri banubidubo. Ahibo, masak ontoni gening kreda. Lanjin ba, mamagi wadu tabada, nokfit taujay. Mana haigaduri ba wadu, mama hoina, accept tarokani haibagi, thajaba thamkri. Lautup laukay leita, inti jana haijarai. Ima, nang nanamoda. Matik chana su warau biyo, mabulu na su daw biyo, aduga na chana pini haini su khan biyo. Ligla, padok la duna, mabuk sing na hangai. Haima, icha na adu khoida jariba, icha gi thamoy bu, masak khang biri ba mahak to kanano, sing, ima daloy na tam, ikay gano. Lanjin ba, pumna maglang thoki duna, masa patha jaduna, chong liba mi huldu, patha jaduna yingji. Makhuldi am thokli, mama na taram kada taramoy jahay do di khangdi. Darka later de, toy ni hena, mawalaw na ragdabagom, makoy imong si, miga kaya, tolik koy din na dabani. Laykay thokto na, miwangang na rudaw sulaytri. Masagi mataw, masakhang na hot na ribani. Ima, heliga sulu na dinajaba, mama nabi, amadi, nachana su thamoy siyang na koyda jaruba, mahagdo. Atay ka na sunate. Hinjabu ni. Imahoy na mabu, taram naksinbiyo. Ligla puga gusto na. Hinjahay ba? Lanjin ba, yarak na ba makatara eh? Mamado ba haraw dyan na ba? Uy ma, hinja ni. Sida sulama ba ni? Ima, nang nasu yamlo na daw jabo daw. Mabuk mapaw gadi yam pagrajani. Nabaka na dasu, miding karan janjadri. Ay na ningjaba sa yam kuirakli. Mamaga babaga na amuktang yana ba haibiyo. Numit apaba mayang laga, putputu na charusi. Namaw haijaba jaba sa amukta diya biyo ni ima. Ligla, tap na haugat kido na, saw na hairai. Adaba kontok to dinim thana. Madunubido, kaya pambayaw di ko imade. Masak tirasu, ay ko'y katagman na ba imong dagi, ichagi nupi kan bahay basay, ay ko'y gitaw ni. Aduna, na ko'y dito milayo. Wasi di yaurakan. Napana suwasay, kaya ipapasa to na yarakan ni haibat hazardri. Ado, imadi sing na haidi basini. Madoy nubido, pamda bani. Ima kangi,
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫